Helo, Rodri Thomas ydw i, a dwi'n ddarlithydd mewn Astudiaethau Crefyddol yma ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. I rai sydd eisiau astudio crefydd, mae'r Drindod Dewi Sant yn wych am nifer o resymau. Ni yw'r unig brifysgol yn y byd sy'n gallu cynnig cwrs gwbl Gymraeg mewn Astudiaethau Crefyddol, a byddwch chi'n gallu cyflwyno eich gwaith yn y Cymraeg. Mae hyn yn bwysig yn enwedig os ych chi'n meddwl am yrfa sy'n defnyddio'r Gymraeg yn y dyfodol. Mae'n cwrsiau ni yn ddiddorol, ac mae yna ymrywiaeth eang o fodiwlau ar gael i fyfyrwyr. Fe gewch chi gyfle enghraifft i astudio prif grefyddau'r byd, yn ogystal â thraddodiadau crefyddol llai poblogaidd. Pob flwyddyn, rydyn ni hefyd yn rhedeg taith astudio sy'n rhoi siawns i fyfyrwyr ar chwilio crefydd a diwylliant lleoliad penodol. Mae'r berthynas rhwng staff y myfyrwyr yma yn y Drindod Dewi Sant yn arbennig o gryf. Nid yw'r dosbarthiadau yn rhy fawr, rhywbeth sy'n helpu creu amgylchedd dysgu mwy yn ffurfiol a chynhwysol. Rwy'n credu bod y cwrs yn rili dda ar foment. Rwy'n joio fe loads a rwy'n teimlo bod e'n rili diddorol. Dwi ddim wedi gwneud Hindŵaeth neu Cristnogaeth o blaen. Mae'n gret a yn y dyfodol rwy eisiau dysgu yn ysgolion. Mae'r cwrs yn helpu fi llawer oherwydd mae'n helpu fi i gryfhau gwybodaeth fi amdano'r crefyddau. Yn fy marn i, crefydd yw un o'r pynciau mwy diddorol a mwy perthnasol yn y byd, os ydych chi'n berson crefyddol neu beidio. Gall astudio crefydd gynnig dealltwriaeth well o sut mae cymdeithas a diwylliant yn gweithredu, beth mae pobl yn credu, sut mae pobl yn dehongli'r byd a'i rôl ynddo. Mae gradd mewn astudiaethau crefyddol yn helpu datblygu'r sgiliau dadansoddol a beirniadol sy'n angenrheidiol yn y byd gwaith. Mae llawer o ein myfyrwyr ni yn mynd ymlaen i fod yn athrawon er enghraifft. Neu, os y ti moyn, mae yna gyfleoedd i ddysgu mwy am grefydd trwy wneud gradd meistr neu PhD.